Pambansang Awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, kaya sa sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng mag-ibig, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitindig, makituwin at araw niya kailan pa may di magtitindig. Luman ang araw ng walhagit pagsinta, mo'y langit sa piling mo. Ang hinigaya ng pagkay mga amin, at mamatay ng dahil sa'yo. Umuno nga kang kanta pagdaydayaw, kantain tayo ti Diyos nga ayat katanukan. Diyos nga ayat katanukan, si kakaditi umay, ang taeng kakadadakan, pamating degdegan. Kristo na si kaunay, pamangted pamakawan, nutitakes pagbabayan, nga agpay suti parswam. Espiritu mangket kapya, iti tao na iwawan, maikay sa kamkat ken ka, tapluin kam agtal na. Umay ka o kangangatwan, kaisalakan na kam, turet niin nakagikan, adumping di tadenan. Ikarimin katumpanen, hugas kada kamiten, ken kain kam nanamain, kada kam tutis palen, itulo dipenda na kam, itayat mo agloyam, aglupag kam itasaklang, amang teken katdayaw. Idaydayo ti Apo, da kayo amin a nasyon,
Itanokyo, da kay amin at tao, na indaklan ti di agbalbaliw ng ayat na kada kayo, ket ti kinapudno na awan inggana, madaydayaw ti Apo, kararag tayo. Na indaklan ken managparabor nga Diyos, ama mi nga nailangitan, madaydayaw itinagan mo, agyaman kami, gaputa inik ka na kami, itinapintas nga salunat, iti daytoy nga aldaw, tapno makaumay kami dito'y uneg ti balay ti kararag mo. Agyaman kami, gapu itinaldaw-aldaw nga panang salaknib mo kada kami, kastamet iti paset ti pamilyami. Dawaten mi o apong idalan na kami, nga kankanayon iti panagbiag mi, gapu ta si kalaeng iti kameng may. Bendisyon ang met o Diyos, dagit anak mo, nga adda kadagiti pagtainganda, nga nakipagmaymay sa kada kami, tulungam ida kadagiti pakaseknanda. When o Apo, bayat ti inkam panangitultuloy iti daytoy nga aramid mi, dawaten mi iti Espiritu Santo nga mangidalan kada kami, tapno dagiti sasaom nga inkam manghigan, babaen iti anak mo, ket iso kumati agbalin nga taraon mi iti espirituan nga panagbiag mi. Ugasan na kami nga rod o Apo, kadagiti adu nga naaramidan mi nga babak, itinagan ni Apo mi nga Jesus, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbyagak anak santwan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y nabantayan, Pilipinas kong mahal. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Tungkulin kong nagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y mabantayan, Pilipinas kong mahal. Nasyon tayo, ket ipaay tayo iti kararag tayo kakabsat, iti nasyon tayo nga Pilipinas. Agyaman tayo iti wayawaya nga iso nga naipaay kada tayo, babaen iti pannakabalin dagiti gangganaet, ket itata nga panawen, ket agyaman tayo, ken ni Apo Diyos nga iso tinang bendisyon, iti nasyon tayo nga Pilipinas, agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos,
Ipeksami iti panagyaman mi ken ka, gapo na uapo tas ika iti nagari, iti nasyon mi nga Pilipinas. Agyaman kami ken ka uapo kadigiti padami nga Pilipino nga nangipaay iti biyagda, tapno kasta uapo ket mawayawayaan kami, manipod iti panagari, dagiti gangganaet. Ngarod uapo iti daytoy nga aldaw, iselebrar mi iti naisang sangayan, nga Independence Day, iti nasyon mi nga Pilipinas, nga isumatin celebrar iti kalman, nga iti iglesia, iti Knox United Methodist Church, ket itangal daw, nga iselebrar mi uapo iti na isang sangayan nga waya-waya, nga insagot mo kada kami amin nga tatao ditoy nasyon mi nga Pilipinas. Nga rudo apo, ikamatalik mi, iti agtultuloy, akinatal na iti nasyon mi, bendisyonam iti Pangulo, ken Vice Pangulo, iti Pilipinas, dagiti senador, dagiti congressman, dagiti governor, mayor, councilor, barangay captain, kagawad, ken dagiti amin o apo nga instrumento tapno kastakit maadaan iti nasayaat nga biag dagiti amin nga anak mo. Wenno amang nga nasantuan, uray pay nga dawdawatan mi, dagiti amin nga negosyante, tapno kasta o apo ket makarukat kami, gapu iti rigat nga napadas mi iti daytoy nga panawen iti pandemya. Sika nga rudo apo, agtultuloy nga agari iti nasyon mi nga Pilipinas. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi, babon iti nagan iti Diyos Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Itempiti na pa'y tibyaga po, Ama ipaito'y kararwag, kas panangted mo diya'y den at baybay, kadagiti tao adunay. Ti umuna anasantuan nga surat, ket masarakan ijay 1 Samuel 15 verse 34 ingganat 1 Samuel 16 ingganat 13 ket kastoy ti kunana. Kalpasan na napa ni Samuel ijay Rama, nagawid met ni Ari Saul ijay Gabaa. Manipod idin aginggay ti papatay na saanan anakita ni Saul, ngem nagladingit iti napasamak iti Ari. Nagbabawi ni Yahweh iti pinagdutok na kenkwana nga Ari ti Israel. Kinuna ni Yahweh kini Samuel, di mo ladingiten unay iti napasamak gapu iti panangikat ko kini Saul nga Ari ti Israel. Mangala ka iti lana ti olibo ket inkay je Bethlehem. Inkay ti may sa atao nga agnagan iti Jesse, agsipod ta pinilik nga agari ti may kadagiti anak na. Ngem insungbat ni Samuel, mabutengak, patayen nak lakit din ni Saul numaamuan na amapanak sa jay. Mangitugot kay ti urbon ti baka, ket ibagam amang idatag kay ti apo iti daton ang mapuuran. Insungbat ni Yahweh, awisem ni Jesse adumaray ti panangidaton mo. Ibagak to ken ka no anya ti aramidem, ken no siya sino ti ikonsagrar monto nga ari. Tinungpal ni Samuel ti imbaga ken kuana ni Yahweh, napan ije Bethlehem, agtigtigerger kadagiti pangulo, ti syudad, asimmabat ken kuana, ket sinaludsud da. Pagimbagam kaditi inayam, wen insungbat ni Samuel, addaak ditoy tapno mangidatagak iti daton ang mapuuran iti apo. Dalusan nyo dagiti bagbagiyo ket kumuyog kayo kanyak. Pinadalusan na met ni Jesse ket dagiti anak na, ket inimbitaran na ida as dumaray ti panangidaton. Iti sumangpet da, nakita ni Samuel ni Eliab nga anak ni Jesse ket kununana itinakim na. Awan dua adaytoy alalaki as itatakder iti imatang ti apo ti tao a pinili na. Ngem kinuna ni Yahweh ken kuana, di mo kitain iti kinagwapo ken kinatayag na, saan nga iso ti pinilik.
Ti pagbataya ket saan at ti pagbatayan ti tao. Kitaen ti tao ti akinruar alanga, ngem siya kitaek ti puso. Kalpasan na, inayaban ni Jesse ni Abinadab, ket indatag na kini Samuel, ngem kinuna ni Samuel, saan nga isu ti pinili ti Apo. Imparang ni Jesse ni Sama, uray daytoy saan nga isu ti pinili ti Apo, kinuna ni Samuel. Sinagaysa ni Jesse nga imparang dagiti 7 anak na, ngem kinuna ni Samuel, awan kadakwada ti pinili ti Apo, ket sinaludsod na, adda kadipay anak mo alalaki, adda pay maysa ti buridek, insungbat ni Jesse. Ngem adda ije away amang ipaspastor kadagiti karnero, paayabam, kinuna ni Samuel, dimi puuran ti daton agingga a makasangpet. Pinaalang arod ni Jesse ti kinaubingan, naggwapo ken napuner nga agtutubon ni David. Rumimat-rimat dagiti matana, kinuna ni Yahweh kini Samuel, isu daytoy ti pinilik, inkonsagrar mo. Inala ni Samuel ti lana ti olibo, ket inkonsagrar na ni David, iti imatang dagiti kabsat na. Manipot iti daytang aldaw, nagtaeng ken kuana ti espiritu ni Yahweh, kalpasan na, nagsubli ni Samuel ijay Rama. Daytoy ti sao ti Dios. Bendisyon ng kati kinapudno, tapno isot taraon ko, Apo, ken mangpukaw tiki lagdakis ko, ketang na ken ragsak masarap ko. Ibasa kada kayo tinaimbaga damag, akas masarakan iti surat ni San Marcos, Kapitulo 4, versikulo 20 ken 6, aginggana iti 30 ken 4, ket kastoy iti maibasa. Ti mapangarig may papan iti panagtubo iti bukel. Intuloy ni Jesus ti nagsao, kastoy ti kayarigan iti pagarian iti Dios. Ada tao nga agpurwak kadagiti bukel iti talon na, maturog iti rabii ket agtrabaho iti aldaw, kabayatan na agtupo dagiti bukel ket dumakkelda, ngem di ammo ti nagmula no kasano ti irarusing ken idadakkelda. Ti daga matlaong ti mangpadakkel ken mangpabunga kadagiti mula, agparang umuna ti bulong sumaruno ti dawa ket kamudyanan na mamsek ti dawa. No matangkenanan dagiti dawa, rugyanen ti aggapas, tadimtengen ti panagapit. Ti pangarig mapan ti bukal ti mustasa, nagsaludsod ni Jesus, anya iti pangarigan tayo iti pagarian iti Diyos. Anya a pangarig ti pangilawlawag tayo iti daytoy. Mayarig iti bukal ti mustasa, akabasita na bukal dito'y lubong, basit, usit, abukal, ngemno, maimula, dumakal ket agbalin, akadakelan kadagiti, amin, maimula. Agsanga, ti dadakkel, mabalin, pagumukan, dagiti tumatayab. Agaramat ni Jesus kadagiti pangarig, baboon kadagiti kakastoy a pangarig, inkas kasaba ni Jesus ti mensahe na kadagiti tao, kas iti kabolanda, nga umawat. Saan ngagsao idi, kadakwada no di na aramiden, dagiti pangarig, ngem no isu dalaong kadagiti adalan na, ilawlawag na amin kadakwada. Ni Apo Diyos nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen. Ti sasao, anaragsa, sao ama magbiyagan, ti sasao anaragsa, sao ama magbiyagan. Tangarod kakabsat ti panangkangig tayo ti mensahe ti kanta babaen ti Nax Virtual Choir.
But when we seek Him with open hearts, He removes the walls we built that keep us apart. We trust Him to unite us. In our hearts, we're undivided, worshiping one Savior, one Lord. In our hearts, we're undivided, bound by His Spirit forevermore. Undivided. It doesn't matter if we agree. All He asks is that we serve Him faithfully and love as He first loved us. He made us in His image, and in His eyes we are all the same. And though our methods may be different, Jesus is the one that will remain. In our hearts, we're undivided, worshiping one Savior, one Lord. In our hearts, we're undivided, bound by His Spirit forevermore. In our hearts, we're undivided, worshiping one Savior, one Lord. In our hearts, we're undivided, bound by His Spirit forevermore. Pagyamanan tayo iti mensahe iti kanta nga iso nga impaay dagiti NACS virtual choir member nga ipangpanguluan ni Kuya June Velasco. Ni Apo Diyos ti may daydayaw iti napindas nga mensahe iti kanta iti daytoy nga aldaw. Agkararag tayo naindaklan ken man nakabalin nga Diyos. Ipeksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw nga iso nga insagot mo kada kami. Dawaten mi o Apo nga bendisyonam kaditi dagiti sasao nga maiburay amang ted iti biag kada kami. Iti daytoy nga aldaw wenno isu iti mangtaraon iti kararwami iti daytoy nga oras. Ket bendisyonam dagiti umawat kadagiti sasaom iti daytoy nga oras matlaong. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi iti nagan ni Apo ming Jesus. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, iti daytoy nga aldaw, kas rinugyanan tayo, babawan iti panagkanta tayo iti lupang hinirang, kas pamadayaw tayo, kadagiti tattao nga impaayda iti biagda, tapno kastaket at da iti waya-waya, iti nasyon tayo, ket isumatin celebrar tayo iti kalman,
ket awan ni sabali nga naramid ko no di ket nagkararag in dawdawatak iti nasyon tayo kakabsat ket makitayo ijay prayer ko ijay Facebook account ko nga dagiti inaldaw nga inak nga ipost sadyay ket dagiti sasao iti Apo ken kararag nga nagapu ken ni Reverend Rose Rapanot iti South Korea inaldaw nga patultuludanak iti memory verse ken kararag ken kastamot ni Father Quezon Juan nga inaldaw nga ikanak iti devotion ken dadumapay nga tattao nga inaldaw ket adda nga agsenda kanya kadagiti napapateg nga sasao ni Apo Dios kakabsat ngem dagitoy ket yarig ko kas may nga bukal dagiti nga sasao iti Apo nga isumot nga mabasa yo iti naldaw iti post ko ken dadumapay nga wagas ngem no kitao kakabsat ket adadu latta dagiti ag-likes kadagiti saan nga sao iti Apo ket nangasawen ket no daduma sa nga gasutlaong nga mabalin nga mangbasa ken ag-like ijay sasao iti Apo ngem no may papan kadagiti luglugan ken dadumapay nga material nga banag ket gasut dagiti ag-like kakabsat kasta iti maobserbarak no adda nga maipaay iti sao iti Apo ket kadagiti napalabas nga Domingo ket may papan iti pangarig iti mensahe ditoy pulpito ket uray pay iti daytoy ngaldaw ket iti mensahe ket may papan iti panagtubo iti bukel kakabsat kas naisurat iti naimbaga damag kas insurat ni San Marcos Kapitulo 4 versikulo 20 ken 6 aginggan iti 20 ken 9 nga daytoy ket pangarig may papan iti panagtubo iti bukel ket basaek manen kakada kayo kakabsat tapno kasta ket intayo pagmaymaysaan nga adalen iti daytoy nga bigat nga kunana ditoy intuloy ni Jesus tinagsao kastoy iti kairigan iti pagarian iti Dios adda tao nga agpurwak kadagiti bukal iti talon na maturog iti rabii ket agtrabaho iti aldaw kabayatan na agtubo dagiti bukal ket dumakkelda ngem di ammo tinagmula no kasano iti rurusing ken idadakkelda ti dagamot laong iti mangpadakkel ken mangpabunga kadagiti mula agparang umuna ti bulong sumaruno ti dawa ket kamudyanan na mamsek ti dawa no matangkenanen dagiti dawa rugyanen ti aggapas ta dimtengen ti panagapit dayto ti kuna iti paset iti nasantuan na surat ket no kitaon tayo kakabsat dagiti kay papananadat dagitoy iti biag tayo ket dayjay mensahe kadagiti di napalabas ket may papan iti pangarig iti agmulmula ket iti bukal nga saritaon na sadyay ket isu iti sao iti Apo kakabsat nga saan nga imbaga ditoy no anya iti kay papanana daytoy nga bukal iti daytoy nga pangarig kakabsat ket ditoy saritaon na no kasano nga dumakkol iti maysa nga bukal kakabsat ditoy paset iti nasantuan na surat nga iti versikulo 20 ken 7 nga kunana maturog iti rabii ket agtrabaho iti aldaw kabayatan na agtubo ti bukel ket dumakkelda ngem di ammo tinagmula no kasano iti rurusing ken idadakkelda dayjay iti misteryoso daytoy nga bukel kakabsat no datayo ket may nga mannalon kas kanyak no ubingak ket naisungsungen ijay kataltalunan ken kabangkagan ket amok amin na trabaho may papan iti panagtalon ket
adun kakabsat dagiti bukel nga nakita nga nagtubo ket kas iti daytoy nga ibaga daytoy nga pangarig nga saan tayo nga ammo no kasano iti rusing na ken ididakkel na nga kinunana ditoy ti dagamot laong iti mangpadakkel ken mangpabunga kadagiti mula agparangaw mo na ti bulong sumaruno ti dawa ket kumodyanan na mamsek iti dawa. So daytoy nga pangarig kakabsat ket ipakita na iti maysang okasyon akas kinuna ni Apo Jesucristo may papan iti pangarig iti agmula. Ngem ditoy laong iti surat ni San Marcos ang masarakan daytoy nga pangarig kakabsat nga saan tayo nga masarakan kadagiti daduma nga libro kang runan na iti makunkun nga Synoptic Gospel. Isu nga daytoy nga pangarig nga naisurat ditoy ket daytoy ket iparang na iti may papan iti ministeryo ni Apo Jesucristo ken iti panangrugi iti panangisuro na may papan iti pangarig. Ket itnutuban tayo dito nga pangarig kakabsat ket anya iti kay papanan na daytoy nga pangarig wenno revelasyon na may papan iti pagarian iti Dios. Ipagpakita na daytoy nga ti sao iti Apo ket mangyeg iti bunga. Ket kasano iti panagbunga wenno panagdakkel daytoy nga bukal iti pagarian iti Dios. Ket no kitaon tayo iti umuna nga libro kas insurat ni San Mateo nga kapitulo 4 versikulo 10 ken 4 ket inlawlawag na ti pangarig ti agmulmula iwaragawag na ti sao iti Dios dayto ti kunana ditoy ken kastamat nga kinunana ditoy versikulo 10 ken maysa daytoy ti kapapanan iti pangarig ti bukal isu iti sao iti Dios kunana ditoy. Ket iti panagdakkel na ket ipaay na iti maysa nga misteryoso ditoy paset iti nasantuan na surat. Isu nga daytoy nga agmulmula ket ipakita na daytoy nga bukal nga addaan iti masakbayan na babaon iti panagbunga. Adda iti namnaman na nga dayto nga bukal ket mangyeg iti bunga kakabsat. Ket numampay sante amo iti rusing ng kan panagdakkel na. Ngem mamati tayo. Nga dayto nga bukal nga naitukit ket mangipaay iti bunga. Isu nga kinunana ditoy nga no matangkenanen ti dagiti dawa rugyanan ti aggapas tadimtengen iti panagapit daytoy dagiti kapadasan dagiti manalon kang runan na dagiti mulmula iti pagay nga kalpasan iti upat nga bulan ket panawon iti panagapit akas iti pagarian iti Dios ket dumakkel babaon iti sauna nga naimula kadagiti puso ken panunot dagiti mamati kakabsat. Ket no kasano tayong iyarig daytoy nga pangarig may papan iti daytoy nga pangarig iti panagtubo ti bukal iti dayjay pangarig may papan iti agmulmula. Isu nga ibagbaga na ditoy iti surat ni San Lucas, Kapitulo 8, versikulo 10 ken 5. Dagiti nagdiso, tinadamog adaga, iladawan na. Dagiti tattao, adumngog iti mensahe, salamit matanda, iti naimbag, ken natulnog. Apuso, ket agtalinaedda agingga iti agbunga. Dayto ti kunana na dito'y kakabsat. Ngamin adda iti upat a klase nga nakatinagan na dayta nga bukal. Umuna iti natangkon nga daga, may kadwa dayjay na bato nga daga,
may katlo, dayjay adu si itna, ken ti may kupat, ket nadamog adaga. Ket no nadamog, iti nakatinagan na, dayto nga bukal, ket namnamaan tayo, nga dayto nga bukal, ket agbunga iti adu, ken nasayat iti panagdakkel na. Isu nga kakabsat, anya iti kayat nga asawa na daytoy, iti biyag tayo, nga kinunana dito'y sao iti apo, nga daytoy panagtubo ti bukal, ket ipakita na iti panakabalin, iti Diyos, baboon iti sauna. Isu nga daytoy nga sao, ket datatlag launay, gapuna daytoy nga sao iti apo, ket mangyeg iti biyag. Nga noon tayo adumngog, ken utubon iti sao iti apo, ket adda iti nasayaat nga ipaay na iti biyag tayo, kakabsat. Kas iti kapadasak, iti adda amang rugrugi akpay lang ang pastor edi, ket saan ko mauawatan, daytoy nga sao iti apo, ket kayat ko nga itarayan, iti panangayab iti Diyos kanyak, kakabsat. Ngem iti ipapanaw ko kuma, akas adipen iti apo, kas pastor iti apo, adda iti binasak iti paset iti nasantuan na surat, ket nasarakak iti sao iti Diyos iti surat ni San Juan, kapitulo 10 ken 5, versikulo 10 ken 6, nga kunana, sa anak a pinili, ngem pinili ka. You did not choose me, but I chose you. Isu nga pudno launay, nga saan ko nga pinili iti Diyos, ngem isuna iti nang pili kanyak, kakabsat. Isu nga nagtultuloyak aging ga itata, gaputa ni Apo Diyos iti nang pili kanyak. Ngamin no siyak laong iti nang pili iti klase iti kasaad ko ita, saan ko nga malpas daytoy, saan ko nga magteng daytoy nga tawen, nasurok nga 20 nga tawanen, nga agserserbi iti Diyos, kakabsat. Isu nga daytoy nga pangarig, when daytoy nga sao iti Diyos, ket man nakabalin unay, daytoy nga bukal, nga isu nga intukit na, kadagiti puso ken iti panunot tayo. Akas ko na nga rod, dito'y paset tinasantuan na surat. Iti surat, iti umuna nga Pedro, kapitulo 1, versikulo 20 ken 2. Babaon iti panagtungpalyo, iti kinapudno, napakawan dagiti basbasolyo, ket nadalus kayo. Gaputa at dan pudno a panagayatyo, kadigiti kakabsatyo, iti pamati. Aginayat kayo nga rod, iti amin na puso yo, na ipasngay kayo manen saan ababoon, iti agrup sa abukel, no diket baboon iti sibibiyag, ken agnanayon asao iti Diyos. Kas ko natin na santo man na surat, kas laruot dagiti amin at tao, ket mayarig dam, kadagiti sabong ti dayag dam. Magango ti ruot, ket marigreg ti sabong na. Ngem ti sao ti apo, agtalinaod nga agnanayon. Sao isu tinaimbag adamag, ana ikasaba kada tayo. Dayto ti kunana dito ikakabsat. Ken uray pay, ni Santiago kunana kada tayo, iti kapitulo 1, versikulo 10 ken 8. Iti apo, iti bukod na pagayatan, inikan natay, iti na espirituan na biyag, baboon iti sao ti kinapudno. Sao ti kinapudno. Kunana ditoy. Tapno datayo ti kang runaan kadagiti amin a parswana. Isu nga datayo dagiti ipatpateg iti Diyos. Awan sabaling impateg iti Diyos, no diket datayo. Saan nga daytoy nga lubong iti impateg iti Diyos, no diket datayo a pinarswana. Ket kayat na, kakabsat ditoy, nga kinunana ti umuna nga Pedro, kapitulo 2, versikulo 1, iwaksiyo nga ruden ti amin a kinadakes. Awan kuman iti panagulbod, panagisisingpet, panagimon, ken pamadpadakes.
Iti versikulo 2 kunana, kas kay lakuma kayanak amaladaga, akanayon amawaw iti puro agatas ana espirituan, tapno iti yiinom yu, dumakil kayo ket maisalakan kayo. Kastoy iti kayat ni Apo Diyos ang mapasamak kada tayo. Nga kinunana ditoy, iwaksi tayon. Dagiti amin a kinadakes kakabsat. Kunana ditoy, awan kuman iti panagimon ken pamadpadakes. Iwaksi tayon kakabsat dayta nga kababalin. Tadaytoy iti kayat ti Apo nga aramiden tayo tapno kasta ket kinunana ditoy dumakkel tayo ket maisalakan tayo. Isu nga kunana nga idyanyo amin anaalas nga ugali ken dakes a kababalin. Agtulnog kay ti Dios ket awaten nyo ti sao makaisalakan kada kayo amulmula naimula na iti puso yu. Daytoy iti bukel nga maimula kuma iti puso tayo. Si bibiyag kenan anay ti sao ti Dios. Makaisalakan kada tayo. Daytoy kakabsat nga sao. Natadtadem ngem ti uray anya akampilan nga agsumbangir ti tadem na. Kabailan na salputen ti pagsabatan ti kararwa ken ti espiritu. Ti nagsusuupan ti tulang ken pata. Ukumen na dagiti tarigagay ken pampanunot ti tao. Isu nga laglagupan tayo kuma. Nga daytoy nga saritaon na, dito'y paset, ti nasantuan na surat, dito'y naimbagadamag, ti Espiritu, ti makaited, iti biyag, Espiritu ti Diyos. Awan, apulos, ti maited, ti lasag. Espiritu ken biyag, dagiti insaok, kada kayo, isu iti kinuna ni Apo Hesu Kristo. Isu nga niya, kumanya nga rod, iti aramidan tayo kakabsat, mayarig tayo kuma, kadigiti bukal nga nagdiso iti nadamog nga daga. Nga iladawan na dagitoy nga bukal when na dagitoy nga sao nga dagitoy iladawan na dagiti tao adumngog iti mensahe. Salametmetan na tinaimbag ken natulnog a puso ket agtalineda agingga iti agbunga da. Man nakaawat dagiti kunana dito'y Aramid, Kapitulo 10 ken 7, versikulo 10 ken maysa. Man nakaawat dagiti taga Berea, saan da akas ka dagiti Tesalonika. Si gagagarda ang nagdingog iti mensahe. Inaldaw nga dalen da dagiti nasantuan asursurat, tapno amwen da ti nupod numatlaang ti sasawen ni Pablo. Kasta kakabsat ti aramiden da. Akas kuma iti daytoy aldaw, dumdumngog kay ti sao ti Apo, ket utuban nyo na saan, sa dino tinagapuan na dagitoy, nga ibagbagak itang aldaw. Ket awan sa bali kakabsat, ang naggapuan na dagitoy nga sasao, no diket ditoy nasantawan asurat, isu nga no madama ko yung agbuybuya, alaon nyo ti Biblia yo, okraden nyo, ket kitaon nyo, iti pakasarakan na, dagitoy nga ibagbagak kada kayo. Kakabsat. Nga kas, kinuna, iti umuna nga Pedro, Kapitulo 2, versikulo 2. Kas kay lakuma kayanak amaladaga akanayon, amawaw iti puro agatas ana espirituan, tapno iti inumyo, dumakol kayo, ket maisalakan kayo. Iyarig na tayo pa ni Apo Diyos, kas maysa nga maladaga. Tapno kasakit kanayon nga mawaw tayo. Gapuna, kakabsat, tanodaduma ket malipatan tayo. Iti aramid, iti panagdayaw ken panagrukbab iti Diyos. Inaldaw kuma, nga agrukbab tayo ken agdayaw tayo. Saan laong kuma iti aldaw iti Domingo. Isu nga kinunana ditoy, nga iwaksi tayo. Iti amin, akita iti kinadakes. Nga rod, kakabsat, kaya't ko nga maibati kada kayo daytoy nga sao iti Apo. Akas kuna ni San Pablo, iti umuna nga Korinto, Kapitulo 3, versikulo 5,
aging gana iti pito nga kunana. Siya sino aya ngamin da Apolos ken Pablo. Agpadpada kami nga agserserbi ti Diyos. Babon kada kami namati kayo. Aramiden laom ti tunggal may sa kada kami ti intalek ti Apo. Siyak iti nang itukit ti bukel. Siyak ti nang itukit ti bukel. Ni Apolos tinang sibug. Ngem ti Diyos tinang padakkel iti mula. Saan anasken no siya sino ti agmula wenno ti agsibug. Ti Diyos tinasken agsipod ta iso ti mang padakkel iti mula. Kakabsat, dayto yan iti may kawalo nga tawen ko dito'y Knox United Methodist Church. Adu dagiti intukit ko nga bukal, mulmula ijay Nueva Vizcaya ken Cagayan. Ket gapo iti pandemya ket nasurok nga may nga tawen nga saan ko nga nakita dagiti nga bukel. Ken saan ko nga nadalusan. Ngem amuyo iti naglivak iti Huwebes, ket addaak iti Nueva Vizcaya, ket bumisita kami da misis ijay Quezon, ket kinita mi da ijay imula mi nga bukel ken kay kayo, ket dimmakkel da, natikaganda ngem dimmakkel da. Agyamanak iti Diyos gapuna ta agtudo tatan sadyay, ket napintas tatan dagiti bulong da. Iso nga kakabsat, numampay nga kinunana, dito'y siyak tinang itukit ti bukel, ni Apolos tinang sibug, ngem ti Diyos iti mang padakkel iti mula. Saan nga binaybayan ni Apo Diyos dagiti ngumulmula, ket iso nga adda dagiti bunga nga nayawid mi di kalman, gapo iti kinaimbag ni Apo Diyos. Adda dagiti bunga ti nyog, adda dagiti bunga ti saba, ken dadumapay. Gapo tay binendisyonan ni Apo Diyos, iti likudan nga awan, iti tudo idi. Iso kakabsat, nga laglagupon tayo kuma, nga ti sao iti Apo, iso ti kapatgan amin. Awaten niyo, daytoy sao iti Apo, iti daytoy nga aldaw. Utuban niyo daytoy nga sao, nga iso nga ibagbaga na daytoy. Gapo ti sao iti Apo, kat napatag, agkararag tayo nga rod. Let us pray. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos. Ipeksami iti panagyaman mi ken ka, iti daytoy nga aldaw. Nga iso nga insagot mo kada kami amin. Ang makapagdaydayo kami ken ka, makapagrukbab kami ken ka o Apo. Nga awan iti pagdandanagan mi. Agyaman kami iti karim o Apo nga saan na kami nga baybayan. Nga iti karim o Apo ket kanayon nga ipaay mo iti presensyam kada kami. When amami nga nasantuan madaydayaw iti nagan mo. Babaon kadigiti anak mo o Diyos nga impulang da iti biyag da o Apo iti sangwanan. When o Ama dawaten mi iti agtultuloy nga panang bendisyon mo o Apo. Kadagitoy nga anak mo, nga agpakpakaasi, tapno maipayanda, iti nasayat nga salunat. Idawdawatan mi o Apo ni Sister Leia Amor Antonio ken iti pamilyada. Nga isuda ket nagpositibo amin iti COVID. Ket itata ket nasaya iti damag, may papan kadakwada iti daytoy nga aldaw, nung mamampay ni Lolo Amor ket impulang na iti biyag na. Ket dawatan mi kadi o Apo iti daytoy nga aldaw, ang makarawarda ka din ni Sister Leia iti hospital ken uray pay ti duwa nga anak na. Ken kastamet o Apo ng itultuloy ming ikarkaranagan ni Nanay Lilia Marquez iti Quirino ken iti pamilya na. Bendisyonam ka dito sa lunat ni Tita Cora ken Tito Willie Navarro. Ipaay mo kadi o Diyos iti nasayat nga salun at kadakwada. Ken kastamet o Apo nga bendisyonam kadi ni Brother Simon Kabog nga agdialysis o Apo mamitlong agdialysis kada lawas. Bendisyonam dagiti kasapulan na.
Ken kastamet ni Nanay Josefina Bautista, agtultuloy kadi ti kinasayat iti salunat na o Diyos. Bendisyonam kadi isuna. Idawdawatan ken kararagan mi ni Ate Beth Reyes. Bendisyonam kadi isuna iti daytingal daw ken ti pamilyana. Ni Nanay Estrella Margalio. Bendisyonam kadi iti salunat na kadi o Apo. Ni Nanay Amor Sermonia. Bendisyonam kadi isuna o Apo. Papigsaom kadi ti physical nga bagina. Bendisyonam dagiti paunog na ag-agas. Tapno sumaya at lata ti salunat na. Ken kastamot ni Mami Presi Ancheta, bendisyonam kadi. Damanong Jaime Ferrer ken ti family de o Apo. Ni kabsat nga Raymond Neflas, bendisyonam kadi isuna. Bendisyonam kadi ni Mami Nati Pascual o Apo, sapay kadi ta sumayaat iti presyon iti darana. Ken kastamot nga dawdawatan mi ni Dr. Lay Juan, bendisyonam kadi salunat na. Ni Nanay Felisa Sanchez, ijay bani o Apo, bendisyonam kadi isuna akan kanayon. Damanong Dani Pagaduan, damanong Tatay Manuel Garcia, sika kadi timang bendisyon ken kuana. Ni Manang Zeni Cardona o Apo, ken Jezreel Marquez, ikamatalek mi ken kay tibiyag na. Ken agyaman kami, tinasat nga salunat ni kabsat nga Andrew Setay. Ket agyaman kami o Apo, iti padamag na nga sumayaat iti salunat na. Ken kastamet o Diyos nga bendisyonam kadi ni Manang Anita Corpus Benitez o Apo. Sika timang bendisyon kadi ken kuana akan kanayon. Ken kastamet o Diyos nga makipagrik na kami iti pamilya ni Manong Ronel ken Manong Jojo Rodrigueza. Iti pupusay iti inang da ni inang ameng Rodrigueza. Bendisyonam kadi sudang at dadal sa jay ita ijay Bicol o Apo. Ken kastamot nga itultuloy mi nga ikakaragan iti family ni Manang Zenaida Rodrigueza o Apo. Sapay kadi o Apo, takanayon nga sika iti mang bendisyon kadakwada. Kang runanatan nagpasina demet o Apo. Kan uray pay iti family ni Sister Leia Antonio. When o amang nasantuan, pakpakaasi miken ka ni Manang Adelina Roman, bendisyonam kadi isuna. Akan kanayon ni Nanay Marcela Evangelista, bendisyonam kadi isuna o Apo. Ken kastamet nga bendisyonam de Lara Reyes, Christian Ray, Dano, iti agtultuloy nga sirib nga ipaay mo kadakwada. Ken kastamet o Apo ni Manong Samuel Landingen, asapay kumao Apo ta iti kararag na nga may payanen iti may irwardan dagiti lugan, modernized nga jeep, tapnom aramaten o Apo. Ket Apo Diyos, bendisyonam kadi. Dagiti anak mo nga agkasangay, iti daytoy nga lawas. Agyaman kami, iti biyag ken salunat. Damanong Jimmy Samonte, ni Nanay Spinita Katabay, ni Manang Mirna Yu, ni Manong Roberto Aduca, ken ni Manang Benilda Landingen, ken Daniel Reyes. Bendisyonam kadi isuda nga agkasangay, iti daytoy nga lawas. Ken kastamet o Apo dagiti amin ngagselebrar kadagiti anibersaryo ti kalaysada. Ikamatalik mi amin ken kaapo dagiti anak mo. Bendisyonam kadi dagiti amin anak mo o Dios. Dagiti ti dawat ken kararag mi babon tinagan ni Apo ming Hesukristo. Amen. Itangar kakabsat panakaala lagiti sagsagot. Masapol amang itugot itunggal may sa iti sagot kas mayan nurot itim parabor ti Apo a Diyosyo. Mabalin tayo kakabsat nga ited dagiti daton tayo babaen iti Metrobank account at GCash. Tu'y sagot ngayon ni
Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kinaimbag mo, kadagiti amin nga anak mo. Bendisyonam ka di, dagiti pagbiro kanda, dagiti trabaho da, dagiti negosyo da. Ken paggapuan iti panagbiag da o Apo. Kamatalikmiken ka, dagiti sagsagot, nga ipaida iti BDO account, iti Nax United Methodist Church, ken ti GCash number, babon tinaga ni Sister Nerissa Samonte. Bendisyonam dagiti yung sagot, itagtultuloy, apan nakipaay iti sasaom o Apo. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babaon iti naga ni Apo ming Jesucristo. Amen. Madaydayaw iti Diyos kakabsat, iti daytingal daw, ket ni Apo Diyos, iti nang salaknib kada kami, iti sangpet mi tatay parbangon, iti oras iti 1:30, nga naggapo iti probinsya. Ket dua, nasuruklao nga may isang oras ti turog ko, ket kalpasan na ti dawn prayer, ken daytoy nga Ilocano service. Madaydayaw iti Diyos, tinabunga nga panagbisita mi, ken panakakita mi kadagiti bukol nga isong intukit mi iti probinsya. Ket buyaan tayo kakabsat, daytoy nga loading ministry iti Friday, da admin Menry Mendilio, ken dagiti kakadduak, sa anak nga naka-attend, gaputa da iti probinsya, naglivak kakabsat. Iso nga buyan, panoorin po natin ito. Means to live. Lord God, we would like them to feel the love of the church through Nax United Methodist Church. Protect us, Lord, along the way as we traverse roads and the streets within the vicinity. Pray, Father God, that you will protect us even from COVID-19 and its infection. In Jesus' mighty name, we cancel all of this and commend everything today. In Jesus' name, amen. Salamat po kay Ate Bin Matatan na siya po ang nagkadoob para po tayo po ay magkaroon ng food share ngayong meeting natin dahil birthday ng ating anak na si DJ. Yes, thank you. Lagi kayong maniniwala, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Okay? Amen? Lagi kayong mag-ingat.
Yes! Purihin natin ang Diyos. Isa lang po, isa lang. Kung sino yung nandito yung naman. So, Bye-bye po. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye. Jollibee? Jollibee kasi. Bye-bye po. Agyaman tayo iti Diyos, iti dahi iti ministeryo, iti NACS, United Methodist Church, iti mobile feeding ministry. Ket no kayat yu ti mangted kakabsat, tapno makatulong tayo pa'y kadigdado pa'y nga tatao, ket bagayo laong dito yung opisina, ket naganan nyo iti mobile feeding ministry. Ket niya po Diyos kumay timang bendisyon kata kay amin. Kabsat mi nga makipagpaset iti dagito nga ministeryo, iti church. Ni Dr. Menry Mendillo, ket may samot lang ang Ilocano, ket isuna iti barong administrative pastor tayo, dito'y NACS United Methodist Church. Ket kantayan tayo nga rod iti mauding himno. Idala na jagay wawa, uray sa dinot papanak, taimang Diyos iturong na ko'y biyag ko para sa kenan. Idala na, taimang Diyos idala na, daytoy ove amasilim at talina eduken ka. Uray nasip netidalan wenno kaseden naranya, uray naman wenno rikatamo at Diyos ko idala na. Idala na, taimang Diyos idala na, daytoy ove amasilim at talina eduken ka. Diyos ko taimang kumpeta, siyema sumurota, napegat man tipag na akamo, at Diyos ko idala na. Idala na, taimang Diyos ko idala na, daytoy ove amasilim at talina eduken ka. Into naramit ko't malpas, gapot ka asin makita, tanak palingaing baginggan, idala na. Idala na, taimang Diyos idala na, daytoy ove amasilim at talina eduken ka. Agkararag tayo, ipeksami manen o apo iting kami panagyaman ken ka, iti agtultuloy nga panangidalan mo kada kami amin nga anak mo,
Agyaman kami ken ka, O Diyos, kadagiti anak mo nga iso nga naramat mo itangal daw, iti biyag ni Sister Marites Makapulay, akas liturgies, bendisyon nam kadi iso na, ti trabaho na, ken ti pamilya na, AJ Baggaw Cagayan, ken kastamot ni Brother Jodic de los Reyes, bendisyon nam iso na, ken ti pamilya na, ni Brother Francis Sechanco, bendisyon nam kadi iso na, ken family na, ni Brother Ronnie, ken Brother Renuel, bendisyon nam kadi iso na oapo, ken dagiti staff, ken ministerial team, Ministerial College team o apo iti daytoy nga conference year. Ket dawaten mi tuloy nga pamendisyon mo kadagiti members sa Church Council, ken kastamot dagiti amin na kamkaming mga dadija abroad, dagiti kakadwami ta nga iti daytoy nga serbisyo Ilocano, kaditoy nasyon mi o apo, ket agyaman kami iti daytoy nga isang sangyan ngal daw, iti panang celebrar mi iti Independence Day, iti church, ken kastamat o apo iti daytoy nga naipaay nga mensahe. Kamatelek mi ngarod ken katibiyag mi o apo ken ka iti daytoy nga oras. Ket dagiti dawat ken kararag mi babon tinagan ni Apo ming Hesukristo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma ken Espiritu liwliwan dayawen nga ipangruna ti langit ken ti daga. Amen. Kahit itaawatin tayo tinaindaklan nga bendisyon, nga gapo tinagan ti Diyos Ama, babon tanak na isu ni Apo Hesukristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken isu ti biyag tayo, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kuma iti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Naimbag bigat ti amin kakabsat ket madaydayaw itinagan ni Apo Hesukristo.